interesante. Eso es muy importante. Claro. Si le toca por HR subir un gato de emergencia, que hay muchas que privan en fuerte y lo hacen, que sepan ponerlo, que no se ruede el carro, que lleva la Tú emergencia. sabes que el vehículo tiene abajo una parte, ¿verdad? donde se coloca el Sí, gato, claro, sí, todo sí. eso se lo Ok, enseñamos. eso, Claro no, que pero sí. eso yo lo veo magnífico. Tiene que ser un eso. aprendizaje Claro. completo porque queremos transformar Sí. el tránsito en un lugar más seguro y además tenemos la responsabilidad de crear conductores seguros en las calles.